Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачасене воспитани тата хушма пӗлӳ парасси ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗнхи педканаш иртрӗ. Кунта ниҫтан пулӑшу илме май ҫуккине туйсан килеҫҫӗ. Путинӑн республикӑри йышӑну пӳлӗмӗнче хваттер тата ҫӗр ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗҫ. Чӑваш Енре орган туянасси пирки иртнӗ ӗмӗртех ӗмӗтленнӗ. Тинех концертсенче ун сассипе киленме пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян республикӑри педагогсен конференцийӗн ӗҫне хутшӑнмашкӑн килсе ҫитнӗ вӗренӳпе наука сферинчи надзорӗн федераци службин ертӳҫипе Сергей Кравцовпа тӗл пулчӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑри вӗренӳ тытӑмне малалла аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Михаил Игнатьев вӗрентекенсен ӗҫ укҫине палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ӳстерсе пыни ҫинчен каланӑ. Вӑл сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑри мӗнпур вӗренӳ учрежденийӗ ачасен йышӑнмашкӑн хатӗр пуласси пирки пӗлтернӗ. Сергей Кравцов шухӑшӗпе, чӑвашӑн вӗренӳ тытӑмӗ пурнӑҫран юлмасӑр аталанать. Республика ҫӗршыв шайӗнчи тӗрлӗ проекта хастар хутшӑнать. Унӑн паха опычӗпе федерацин ытти регионӗнче те туллин усӑ курмашкӑн майсем пур. Ӳсекен ӑрӑва воспитани парасси вӗренӳ ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн паян чи мала тухса тӑчӗ. Чӑваш Ен педагогӗсем конференцие пуҫтарӑнса малашлӑх ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Шкул ачисене пур енлӗн аталанма хальхи вӑхӑтра чӑнах та тӗрлӗ майсем туса панӑ. Конференци пуҫланиччен чи малтанах унӑн ӗҫне хутшӑнакан республика Пуҫлӑхне ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Куравра пульт управленийӗпе сывлӑша вӗҫсе хӑпарма пултаракан самолет, Чӑн-чӑн ишеве тухма хатӗрленекен караппа кимӗсем, йывӑҫ турпасӗсенчен ӑсталанӑ машинӑсем, ҫемҫе пуканесем тата вунулттӑмӗш ӗмӗрсенчи рыцарьсен тумӗ темӗн те пур кунта. Пирӗн республикӑра ҫакӑн пек маттур та тӗрлӗ енчен аталаннӑ ачасем ӳсни пире тӗлӗнтерчӗ те, савӑнтарчӗ те. Педагогсем ачасем валли вӗренӳре ӑс пухма тата аталанма пӗтӗм майсем туса панӑ. Ҫавӑнпа та вӗрентекенсенчен тата ачасенчен кӑмӑл, хастарлӑх, патриотизм тата чун туртни кирлӗ. Вара пиртен пуян ҫын пулмасть, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев вӗрентекенсене ачасене воспитани парас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ятсем пачӗ. Ҫавӑн пекех республикӑри муниципалитетсенчи вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗрентӳ ӗҫӗнче пысӑк витӗм кӳме пултарнӑшӑн малаллах ӳсӗмлӗ аталанма Михаил Игнатьев 200 000 тенкӗлӗх укҫан илме сертификатсем парса хавхалантарчӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов воспитани тата пӗлӳ парас ӗҫре хумхантаракан чи пысӑк ыйтусене хускатрӗ. Юлашки ҫулсенче шкулсене ҫамрӑк педагогсем вӗрентме килни ӗҫре хавхалантарать, вӗсен ӗҫ укҫине ӳстерме те май килнӗ. Тепӗр чухне вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ хушшинче пӗр-пӗрне ӑнланмалӑх пурри вара кулянтарать. Ку ыйтупа апла ӗҫлемелли пайтах-ха. Вӗрентӳ министрӗ сӑмахне вӗҫленӗ май ачасене пӗлӳпе кӑна этемлеме ҫук, тата ытти шайра та ӳсӗмсем тумалла тесе палӑртсах хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Халӑх, уйрӑмах ача-пӑча хӑрушлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем патшалӑх тытса пыракан политикӑра чи пӗлтерӗшлисем тесе палӑртрӗ паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсемпе хуласен ертӳҫисемпе чӗнсе каланӑ хӑй май. Республикӑн терроризмпа кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комиссипе оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче вӗрентӳ учрежденийӗсен хӑрушлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем малти вырӑна тухса тӑнинчен тӗлӗнме кирлӗ мар. Умра ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ-ҫке-ха. Шкулсене вӗренӳ тытӑмӗнчи ытти учреждение йышӑннӑ чухне ҫитменлӗхсене вӑхӑтра асӑрхаса вӗсене тӳрех пӗтермешкӗн тӑрӑшмалла, терӗ Михаил Игнатьев. Пӗрлехи вӑйпа ачасемпе ашшӗ-амӑшне тата учительсене вӗренӳ условийӗсем тивӗҫтерӳллӗ пултӑр тесе тӑрӑшмалла пирӗн, палӑртрӗ вӑл. Республикӑн вӗренӳ министрӗн ҫумӗ Сергей Кудряшов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 1006 вӗренӳ учрежденийӗ. Унта 318 пин ача вӗренет. Вӗсенче пур ҫӗрте те пушартан сыхланмашкӑн тивӗҫлӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, электронлӑ хӑрушсӑрлӑх паспорчӗсем хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлемешкӗн отрасле 24 миллион тенкӗ яхӑн укҫа хывнӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта республикӑра тӑватӑ шкул хута кайнӑ. Кӑҫал тата тепӗр иккӗшӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Канашлура шкулсен 98 проценчӗ ачасене пӗтӗмпех йышӑнмашкӑн хатӗрленсе ҫитнине палӑртнӑ. Паян Раҫҫейре патшалӑх ялавӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑп ҫак кун 1991 ҫулта РСФСР наци ялавне усӑ курасси ҫинчен йышӑну тунӑ. Унта патшалӑхӑн ҫӗнӗ символӗ виҫӗ тӗслӗ пулмаллине ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей ялавӗн историйӗ питӗ пуян, вӑл нумай вӑрттӑнлӑх упрать. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Раҫҫей патшалӑх ялавне чи малтан 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрсенче ҫӗкленӗ. Ҫав тапхӑрта Раҫҫей чи вӑйлӑ аталаннӑ ҫӗршывсенчен пӗри пулнӑ. Пӗрремӗш хут шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ ялава вырӑссен ӑмӑрт кайӑк ҫар карапӗ тӑррине Петр Алексеевич патша вӑхӑтӗнче ҫӗкленӗ. Ялав виҫӗ тӗслӗ пулмаллине вӑлах йышӑннӑ. 1705 ҫулхи январӗн 20-мӗшӗнче патша суту-илӳ карапӗсем ҫине виҫӗ тӗсрен тӑракан ялава ҫӗклемелли пирки хушу кӑларать. Патшалӑх символӗн проектне хӑех хатӗрлет. Раҫҫей ҫар карапӗсемпе ҫуралнӑ патшалӑх ялавӗ 19-мӗш ӗмӗрччен флот культурин тӗп вырӑнне йышӑнать. Шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ Раҫҫей ялавне вырӑс тӗпчевҫисем ҫӗнӗ ҫӗрсем тупсан унта лартма тытӑнаҫҫӗ. 1806-мӗш ҫултан ҫӗнӗ йӑла-йӗрке вӑя кӗрет. Вырӑс экспедицийӗ Кӑнтӑр Сахалина тӗпченӗ хыҫҫӑн ҫыран хӗрне ҫар флочӗн Андреев ялавне тата виҫӗ тӗсрен тӑраканнине ҫӗклет. 1858-мӗш ҫултан иккӗмӗш Александр император Раҫҫей тилхепине хӑй аллине илсен шурӑ, кӑвак хӗрлӗ ялава пӑрахӑҫласа хура, сарӑ, шурӑ тӗссемпе усӑ курма тытӑнаҫҫӗ. Тепӗр 25 ҫултан тин пӗрремӗш Петӗр патша шутласа кӑларнӑ ялав патшалӑх ҫурчӗсен умӗнче вӗлкӗшме тытӑнать. Вӑхӑт иртнӗ хыҫҫӑн наци ялавӗн тӗсӗсен пӗлтерӗшне официаллӑ майпа ӑнлантарнӑ. Хӗрлӗ тӗс патшалӑха, кӑвакки Турӑ амӑшӗн пилӗпе пурӑнакан Раҫҫее, шурри ирӗклӗхе пӗлтернӗ. Ҫавӑн пекех ку тӗссем пирӗн ҫӗршывӑн туслӑхӗпе мӑнаҫлӑхне кӑтартса парать тенӗ. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче 70 ҫул ытла патшалӑх ялавӗ хӗрлӗ тӗсрен тӑнӑ. 1991 ҫулхи августӑн 22-мӗшӗнче РСФСР Аслӑ Канашӗ Раҫҫей триколорӗпе усӑ курасси пирки йышӑну тӑвать. 1993 ҫулхи декабрӗн 11-мӗшӗнче пирӗн ҫӗршыв Президенчӗ Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх ялавӗн положенине ҫирӗплетет. 2000-мӗш ҫулхи декабрӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Конституцие улшӑну кӗртсе Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх ялавӗ ҫинчен калакан саккунне йышӑнать. Хушупа килӗшӳллӗн ялав шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссенчен тӑрать. Хальхи вӑхӑтра тӗссене ҫапла ӑнлантараҫҫӗ. Шурӑ тӗс тасалӑх, ҫирӗплӗх, тӑнӑҫлӑх. Кӑвакки ӗненӳ, хӗрли вӑй, тӑван ҫӗршывшӑн тӑкнӑ юн. Паян Раҫҫей ялавӗ пӗтӗм ҫӗршывӗпех мӑнаҫлӑн вӗлкӗшет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Валентин Петров. Раҫҫей патшалӑх символне халалласа Раҫҫей Президенчӗн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче тӗрлӗ мероприяти иртет. Хальхинче республикӑра пурӑнакансем Конституци прависене хӳтӗлемелли майсене уҫӑмлатрӗҫ. Юристсемпе адвокатсем икӗ сехетре 20 ҫыхӑннӑ ҫынна йышӑнчӗҫ. Етӗрне районӗнче пурӑнакан Нарспи аппапа Ольга аппа Путинӑн йышӑну пӳлӗмне самай маларах ҫитнӗ. Хут пӗлменрен хӑйсемпе пӗрле пӗлӗшне те чӗннӗ. Ольга Гавриловӑна ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑшӑн ҫурт-йӗр туянмалли сертификат панӑ, 1 миллион та 20 пин тенкӗлӗх. Ватӑскер хваттер пӑхма хӑй тӗллӗн тухса ҫӳрейменрен ҫак тивӗҫе урӑх ҫынна шаннӑ. Лешӗ ик-виҫӗ хваттер те тупнӑ, анчах кинемей Етӗрне ҫывӑхӗнчине ҫеҫ туянасшӑн пулнӑ. Пулас ҫуртпа паллашма кайсан ватӑ ҫын кӑмӑлсӑрланнӑ. Кунта кашни шӑтӑкран ҫил ӳлет тет, йышӑну пӳлӗмне килнӗскер. Анчах килӗшӳ тунӑ, каялла чакма пулмасть тенӗ ӑна. Унччен вӑл хваттерне ҫак бабушка тоже предлагать тунӑ пулнӑ за 600. Хаклӑ тесе вӗсем даже должны были готовы были и сбросить цену, потому что 5-6 лет квартиру никто не мог продавать его. В итоге эту квартиру оформили вот миллион ытла. Ӑна обещать тӑваҫҫӗ. Разниципе там 100 000 юлать, миҫе юлать, сире ялти хуҫалӑхне ремонт тума пулӑшатпӑр тесе. Ну, вӑл карчӑк килӗшет ӗнтӗ. Квартира та пулать, может, тесе 100 000 парпа килӗшмест. Мана укҫа кирлӗ мар, мана полноценный квартира туса пар. Ядерный квартира. В итоге квартира уже оформлена. Оформлена. Документы Ну, халь килӗшмен те, во-первых, квартире согласовать тумасӑр килнӗ. Здесь Путинга парӑр тесе куҫра тем курчӗ келет. Вара вӑл алпин парать терӗ. Вара алпин парать терӗ те эп тата каларӑм. Мана пӗр 200 000 парӑр хоть те терӗм. Йышӑну пӳлӗмӗнче ларакан специалистсен йышӗнче Чӑваш Республикин Юстици министерствинче адвокатсен палатинче вӑй хуракансем. Вӗсем кинемисене ӑҫта каймаллине тата мӗн тумаллине тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнлантараҫҫӗ. Ну, эп каларӑм, вот унта сертификата тӳлесе парать Министерство строительства Чувашской Республики. Унта кӗрсе тухӑр терӗм, вот тӳлесе тӳленӗ ҫав 1 020 000 ялсем тесе вот халь карӑш унта кӗрсе тухатпӑр терӗҫ ҫавӑн мӗне ӗнтӗ. Ну, кунта ӗнтӗ если мошенничество пулсан или ҫавӑн пулсан, ну, если сделка недействительна те ҫавӑн гражданский кодексра пур ҫавӑн пек мӗн. Понятие. Вот каларӑм ӗнтӗ, если эсир ҫак сделкӑна договор не купли-продажа квартиры мӗн тӑвас-тӑк ӗнтӗ, оспорить тӑвас-тӑк, обращайтесь Ядринский суда. Сусӑрсене саккунпа килӗшӳллӗн мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтермеллине, коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳлев ӳсӗмне те кунтах пӑхса тухрӗҫ. Паллах, кашни ҫӗнӗлӗхе ахаль ҫын сӑнаса ӗлкӗреймест. Уйрӑмах аслӑрах ӳсӗмрисене пӗлекен ҫын канашӗсӗр йывӑр килет. Ольга Гаврилова Путин йышӑну пӳлӗмне ҫитиччен пулӑшу шыраса ӑҫта кӑна ҫитмен-ши? Путин приемнӑйне эпӗ квартира ыйтупа килнӗ. 2001 ҫулта пирӗн квартирӑна расселять тунӑ переселенипеле Октябрьский поселокӗнчен хулана. Ман квартирта эпӗ ывӑл ача ҫемьепе пурӑннӑ пӗрле. Питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ. Питӗ лайӑх ӑнлантарса пачӗҫ. Ман кӑмӑл ҫав тери тивӗҫрӗ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмӗнче ытларах ҫурт-йӗрпе, пурлӑха пӗр ҫынран теприне куҫарассипе, ҫӗр пайӗсен чиккине палӑртнӑ чухне сиксе тухакан ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Пирӗн республикӑшӑн предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй должноҫӗ ҫӗнӗ-ха. Ӑна тинтерех июлӗн 23-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗ ятарласа саккун йышӑнса ҫирӗплетрӗ. Самани бизнеса аталантарас кӑмӑллӑ ҫынсемшӗн меллӗ пулсан та вӗсене те тепӗр чухне хӳтлӗх кирлӗ. Паян Федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров республикӑри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа Владимир Ивановпа килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Икӗ ен те ҫак килӗшӳ усламҫӑсене хӳтӗлеме пулӑшакан паха механизм пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин Юстици министерстви те ҫӗршыва хӳтӗлес ӗҫе хӑй тӳпине хывать. Федерацин ҫар тивӗҫӗпе ҫар служби ҫинчен калакан законпе килӗшӳллӗн министерство республика правительствин ҫӗнӗ йышӑнӑвне хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ хушнипе хатӗрленӗ 2013-2014 вӗренӳ ҫулӗнче Раҫҫей Федерацийӗн гражданӗсене ҫарта хӗсметре тӑма ҫар учет специальноҫӗсемпе салтаксене, матроссене, сержантсене тата старшинасене хатӗрлесси ҫинчен йышӑну хальлӗхе проект шайӗнче кӑна-ха. Ҫӗнӗ документпа килӗшӳллӗн чӑваш ҫамрӑкӗсене ҫара хатӗрлемелли тӗп мероприятисен планне ҫирӗплетмелле. Ку ӗҫе тӗпрен илсен ДОСААФ тытӑмӗнчи вӗренӳ учрежденийӗсене шанса панӑ. Унсӑр пуҫне правительство йышӑнӑвӗнче иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫар специальноҫӗсене вӗрентесси еплерех пулса пынине те пӗтӗмлетеҫҫӗ. Юстици министерстви коррупцие хирӗҫле никама пӑхӑнман экспертиза ирттерес тӗллевпе проекта сӳтсе явма йыхравлать. Сирӗн сӗнӗвӗрсене кӑҫалхи августӑн 27-мӗшчен электрон почтипе Минюст 2 пӗчӗк йыт кап пӑнчӑ ру адреспа йышӑнаҫҫӗ. Уйӑхра пӗрре Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници никӗсӗ ҫинче инсульт хыҫҫӑнхи пурнӑҫ ятлӑ шкулта занятисем иртеҫҫӗ. Ӑна инсультпа чирлисен тӑванӗсен обществи йӗркеленӗ. Ку чир паян Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипех анлӑ сарӑлнӑ. Инсульт никама та хӗрхенмест, ватӑсене те ҫулать, ҫамрӑксене те ҫапса ӳкерет. Нумай чухне унпа чирлесе ӳкнӗ ҫыннӑн тӑванӗсем ним тума пӗлменрен аптраса ӳкеҫҫӗ. Инсульт каялла тепӗр хут ан таврӑнтӑр тесе мӗн тумаллине ӑнкараймаҫҫӗ. Шӑпах ҫавнашкаллисене ятарлӑ шкула пуҫтарса чирлисене пӑхма вӗрентеҫҫӗ. Инсультпа чирлисен тӑванӗсен Шупашкарти обществи занятисене кашни уйӑхӑн пӗрремӗш ытларикунӗнче 17 сехетре пӗрремӗш клиника больницин акт залӗнче кӗтет. Ҫитес занятие сентябрӗн 3-мӗшӗнче ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен музыка обществишӗн паянхи кун нумайлӑха асра юлӗ. Сумлӑ классика произведенийӗсене шӑрантарма пирӗн те халӗ орган пур. Республикӑна туянас тӗллевпе иртнӗ ӗмӗртех нумай ӗҫленӗ пулсан та ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланчӗ. Орган сассипе киленме ҫынсем филармоние Чӑваш академи симфони капеллин концертне пычӗҫ. Акӑ вӑл, чӑн-чӑн орган. Ҫӳллӗшӗпе тата сарлакӑшӗпе рояльпе пианинӑран кӑшт пысӑкрах ҫеҫ. Сасси вара зал ҫийӗн хитрен ҫаврӑнать. Инструмента туянма патшалӑх хыснинчен 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна Голландирен ятарлӑ саккаспа илсе килнӗ. Музыкҫӑсен шухӑшӗпе Чӑваш Ен ҫапла майпа пӗр пусӑм ҫӳлелле хӑпарчӗ, ҫӗршыври нумай региона хыҫа хӑварчӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫав орган сассине итлемеллех, пурин итлемеллех. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫынна урӑхла шухӑш-туйӑм кӳрет. Музыка тӗнчи вӑл ведь вылямалли япала мар. Вӑл капӑр тум тӑхӑнса ҫӳремелле япала мар тетпӗр ӗнтӗ. Ӑна чун хавалӗпе ӑнланса, шухӑшласа тивӗҫлӗ ӗҫсем тума вӑл пире пулӑшать. Инструмент электронлӑ майпа ӗҫлет, анчах сывлӑш вӗрсе кӗртсе каламалли органран вӑл нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Чи ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӑсталанӑскер кашни сас-кӗвве тӗп-тӗрӗс шӑратса кӑларать. Вӑл пирӗн виҫҫӗмӗш орган ҫак Раҫҫейра. Пӗрремӗш орган тӑрать вӑл Петрозаводскинче, Петрозаводскинчи консерваторинче, Глазунов ячӗпе хисепленекен консерваторинче. Тепӗр органӗ Мускавра Балакиров ячӗпе хисепленекен колледжра. Виҫҫӗмӗш орган пирӗн Чӑваш Республикинче. Инструмент филармонин пысӑк залӗнче хӳлӗ. Малашне ӑна орган залӗ тейӗҫ. Марис Яклашкин пӗлтернӗ тӑрӑх инструментпа ӗҫлемелли пайтах. Пӗрремӗшӗ ӑна 30 сантиметр ҫӗклемелле, иккӗмӗшӗ янракан сасса каялла ҫавӑрмашкӑн ятарлӑ стена тумалла. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин пирӗн чӑвашсем ҫак чаплӑ органӑн чӑн-чӑн сассипе киленме пултарӗҫ. Хальлӗхе вара симфони капелли ҫӗнӗ сезона хатӗрленет. Вӑл октябрӗн 18-мӗшӗнче Иоганн Бахӑн произведенийӗсем тӑрӑх калӑпланӑ концертпа уҫӑлать. Музыка инструменчӗсен ретӗнче, паллах, ҫӗнӗ орган пуҫ пулса тӑрасса пӗр иккӗленӳ те ҫук. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсен лагерь термелле пултӑр. Чипер тӗпре тӗл пуличчен.